Lavai nenda asipa. Elewa irowuaj taa ake kikini. Oyie kinyor taa ena operation naa kumbe kebariki oshiake sirkali ake aitam akeyie enkop. Anu apa kindong'ore kulo omon lempurrore. Zaidi ya miaka kumi iyiook tene te Laikipia idong'ito ake iyiook. Eji negira entoki ore saai olaini ogira operation alotie keji ake Enkai meendeleai. Asham taa nanu pii operation. Amu etejo apa irmaasai mekirr esupet esayiet sorry esayiet enkupes meng'ama. Teniyiolo akeyie ajo ipurupurana meeta eniking'amaa miata oshiake shida kasoro, eji miking'amaa ninye ena sirkali ang', oyie naa ang'ita ena sirkali ketonyorrayie taa. Entushukunye oleng matolimu napa peri oltaana. Ore peeku naa amu enkaji empere duake matolimu nanu napa pere, maishooi kuna automatic machine matorrinyoki doi maishoo sirkali amu nkunenche dii apake amu kerrish dii iyiook. Amu kishoritai apake iyiook KPR. Amaa tenikishuku nena remeta pookin nikiata, nishori iyiook KPR duake likiyieu matorripishore naa nyoo duo enkae. Ntoli nayiolo ajo keeta ninye boundaries mera enaang' naa tenikinchori inyang'u tada arripie nkishu lakini nipushaki ntoki alo aar enkae community. Entushukoki ntoli kulo lewa lena abori e north, ore taa paajo north amu mekure atiu aipot oltaana amu ijo katamoo ninye, ajoito ake anaake oyie atumutayie iltung'anak hoo naa enatiu nkituak ake naji P.O Box North, ekijo taata P.O Box North, oyie entorriny ntoli amu keramatita iyiook sirkali aitobiraki. Ore ena operation keramatita iyiook naa kanyorr taa nanu duake pii aipidaki, kanyorr pii. Anyorita pii naa nchoo eendelea aiko nejia amu keramatita iyiook kajo nanu kidim ake ina toki aishunye tenemera duake ntolo apa kiata entoki naji irmaasani.